Lead us, O Lord. Guide us into all truth. Forgive us our sins. And we ask, O Lord, that your Holy Spirit be the one teaching this morning. And Father, we pray these things, asking thee for the promise that you will grant the Holy Spirit and that you will fulfill all things according to thy will, asked in the name of Jesus. In Jesus' name and for his sake. Amen. Praise God. Thanks for the prayer, dear pastor. And I would like to give you the advice to promote the camp meeting at some time during this study. We will grant you the opportunity to promote the camp meeting that is going to take place in a while. Okay? Yeah. Okay. So probably I do that at the start. Is basically Head Careful is a self-supporting institution. Is an Adventist self-supporting institution. Let me translate, please. Sí, tasina ku lo cual ku pastor te baita promoviendo ta un otro actividad de un ministerio independiente. Head Careful was started at the same time as other self-supporting institutions were starting around the world. Head Careful ta un ministerio independiente ku começar no mesmo momento que tem mais ministério na independiente que estava a começar do mundo. When you see the rise of these ministries in America and South America, ora que nós mire surgimento de ministério na aqui em América e também South America, Australia, Austrália também. and then the Lord rose, Head Careful. Anto inang Senhor alamta Head Careful. And during the pioneer years, the Lord did miracles. E durante de ayan aqui como pioneiro não, Deus hace milagre não. Miracles that probably will leave your mouth wide open. Milagre não kulo lagabo boca abrir. And where he showed his power in very unusual ways. E assim aqui, Senhora mostrou seu grande poder, de diferente maneira não. Now, just for clarity's sake, Diz para claridade, e quero explicar. We believe none other than the Seventh-day Adventist doctrines and messages. Ele disse que o Ministério Independente aqui at Kervel não te quer nada diferente for de Igreja Adventista de Sete Dia. E crença tá mesmo esposo. The only difference is that we are not under the control of the conference. E única diferença de Ministério aqui tá com não te bau de controle de Conferência General. And that's it. Yes, the cause. Well, most of us will be asking in ourselves, how come you choose or the ministry, the head careful, choose not to be under the control of the general conference? It has been so for 40 years. Esa aqui estava assim para 40 anos. So Head Careful has been a pillar in Europe for the self-supporting work. Head careful estava pilar em Europa para o que te trata e trabalho de ministério na independiente. And well, the Lord showed my father-in-law that he should not put the institution under the church. Su suegro, Dios mostró que no me será pone institución baudi e conferencia general. And when we read the writings of the diaries of Percy Magan, ora que nós estudia den diário de Magan, que é uma instituição independente também que existe da Igreja Adventista. he was a co-worker with Edward Sutherland. E estava co-trado, junto com Edward Sutherland.
They were reformers in the education aspect. Nanta bata reformador nan pa lo que te trata e aspecto di educación. And Sister White told them many, many times that the church, the institution, should not be in control of the church. Anto, do descrito nan di LG de White na biya sa ko institución nan kunanta bata na encargo di je no me trataba about di encargo di conferencia general. And that's what she said. That's what the prophet said. Ese é profeta bisa. So it is a biblical position to have your own ministry, your own institution or church. Pois eta posición bíblico para portar un ministerio, sea que una iglesia, una institución o whatever, de forma independiente. Está perfectamente de acuerdo con el Espíritu, Profecía y Biblia. So it has existed for all these years, and every year there is a CAN meeting. En 40 años aquí, organización aquí ha existido y tur años de manera un acontecimiento grande, una reunión grande, ahora que está bien junto. The CAN meeting is completely self-supporting. Si camp meeting aquí, así no se llama un camp meeting, también es self-support, que es independiente. Yeah, the speakers that come are also a long time in the self-supporting work in America. E predicador não kuta bin papia e den também, tapa hopi ai acaba den ministério não independente. So, for those who maybe would like to watch it online, we will send a link. Para estar com tingani wake online, nós também manda e link para você não. And those who are here and would like to come personally, they are more than welcome. E estar com na Holanda acaba, com o que vai personal e não para participar, lo que lo tá Only, grandioso, tá mais que welcome. yeah, only let us know in advance. There is no. Only let us know in advance so we can organize the Ajá, ok. accommodation and Que the me la meals. gananza así anticipadamente, si você vai, there will be overnight sleeping. Yes. Ok, que me andi para sobrador, que é o lugar que queda ali. E tá importante para você se adelantar, assim que não pode preparar lugar para você. The Okay. allocation, please, Pastor. The allocation. The location is in where should I write it? Or it's Hengelo Holland in here. I don't know. Hengelo. Hengelo, na Hengelo é Maybe I lugar. write it here. Uhum. Oh. I put it in the chat. Elas que viedem em chat. Kervelseweg 38. E o número também está aí, não. Então, nós podemos check den chat e adres die het Kervel. Yes, I instructed them about the address. Yeah. Yeah. Okay. So we, by God's grace, we prayed so we can enter into the subject. Para a graça de Deus, nos hace oração, pois nós por bem dentro tem tema. Okay. We would like to go to Daniel 12:1. Nós vai em o book de Daniel, 12, versículo 1. Daniel 12, versículo 1. The Bible says, and at that time shall Michael stand up. Michael means one that is like unto God, same nature, equal to God. E depois, a ordem é tempo é Miguel. Miguel está uno igual com Deus. De mesma natureza com Deus. Seita Miguel. The great prince which standeth for the children of thy people. E gran príncipe que te proteja e o homem não de bo pueblo. And there shall be a time of trouble, such as never was, since there was a nation even to that same time.
Y lo tiene un tiempo de angustia, manera nunca tabating, for the tiempo que tabata existir una nación, tena e tiempo e. Shall be, it says, and at that time thy people shall be delivered, every one that is, or that shall be found written in the book. Y en el tiempo e, bo pueblo, tur gente con su nombre guardo hanyas que biden en buki, lo guardo rescata. So the Bible says that Michael is called the great prince. Ete bisa ku Miguel ta e prince, ete guardo llama e prince. And it shows that Michael is the one like unto God. Y ta sina ku Miguel ta e sun, ku ta meskos ku Dios. Ta den imagen de Dios. Is like unto God, meaning equal to God. Esta manera Dios significa que está igual que Dios. He resembles God in person and character. Esta parte Dios en su personalidad y en su carácter. Now, we have here ¿Nos sigue aquí, no? Michael is also called the archangel, Miguel te guardo llamado también es arcángel. which means to be first in political rank or power. Esta promete de rango en político y poder. Wow, that's great. Yeah, so the highest rank. Este es el rango de más alto. Okay. Now, I would like to take you to, let's see, just a moment, to Revelation chapter 15. Nos te va a revelación 15. The book of Daniel, chapter 12, tells us that there will be a great time of trouble. Que me e buki de Daniel te bisa nos escuta, vai ter um tempo de trouble, mas é grande mesmo. Revelation chapter 15, verse 8. Versículo 8 de Revelación 15. Now remember that anything that happens on earth has a connection with the heavenly sanctuary. Corre que tudo que passa riba terra tem uma conexão com o santuário de cielo romana. All prophecies fulfilled are linked to the movements in the heavenly sanctuary. Tur é acontecimento na riba terra tem a ver com o movimento na que toma lugar e riba do santuário. Now remember, another word for temple is sanctuary. Corda com outra palavra para temple tá santuário. Revelation 15:8, the Bible says, Revelação 15:8 Bible tá bisa. and the temple was filled with smoke from the glory of God and from his power, and no man was able to enter into the temple till the seven plagues of the seven angels were fulfilled. E debi se tempo la guardo llena ku huma for the gloria de Dios y for the su poder. Y nyung gente tabata capaz pa dentro de tempo tene momento ku sete plaga na y sete ángela di sete ángela guardo completa. So it's talking about the temple or sanctuary Eta pape di temple of a santuario. filled with smoke. Llena ku huma. Nobody able to enter the temple. Nyung gente no ta capaz pa dentro de temple. Okay, what does it mean for the temple to be filled with a smoke? With smoke. Kiko significa pa e temple ta llena ku huma? Kika say significa? Now notice that another word for smoke in the Bible is cloud. Outra palavra para uma den Bible tá Núbia. In the book First Kings, Den boek de Primeira Reina, chapter 8, 8. First Kings, chapter 8, Primeira Reina 8, verses 10 and 11. versículo 10 y Jesús. The Bible says, and it came to pass when the priests were come out of the holy place that the cloud filled the house of the Lord. E até bisa a suceder
Ora é sacerdote na assali for di el lugar santo, e nubia a llena e casa di Senhor. Now, what happens when the house of the Lord or the temple is filled with a cloud or smoke? Que cosa passa ora e casa di Senhor llena com nubia of kuhuma? Verse 11. Versículo Jesus. So that the priests could not stand to minister because of the cloud. Assim na For the quel Lord of sacerdote the... não. Oh, sorry. Yes, go ahead. Sim, assim na quel sacerdote não por aquela para servir, For the glory of the Lord had filled the house of the Lord. para motivo de enubia, para sobre a glória do Senhor, a llena e casa do Senhor. When the temple was filled with smoke, Mientras que o templo estava tawar llena kuhuma, the priest could not minister. sacerdote não pora ministrar. In other instances, the earthly priests could not enter the sanctuary because of the glory of God. Pois o sacerdote não estava a ministrar e betera aqui, não pora dentro do templo no momento, e para motivo de a glória de Deus. Now, Revelation 15:8 said that no man was able to enter the temple Revelação de 5:8 avisa nós que nenhum gente não pora dentro do templo. because of the smoke or cloud. Para motivo de Ehuma of Enubia. How do we enter the temple Com nossa dentro e templo, or heavenly sanctuary? of o santuário celestial. If we go to the book of John, Eri nos vai e buki de Juan. chapter 2, Capítulo 2. verse 7. Versículo 7. Notice the Bible says, when my soul fainted within me, I remembered the Lord, and my prayer came in unto thee into thine holy temple. John 2:7. Jonah. Jonah? Yeah. Oh, e buki de Jonas. I thought you said John. Okay, Oh, sorry. let me find it. E buki de Jonas. Se eu nem ia prometer comer por ajudar-me a ler, por favor. Então, buki como se vai machado, hein? Jonas 2, versículo 7. Ya, no está bem. Eu não entendi, não está bem. Jonas 2, 7. Mi tinemi rumang. Sim, ok. Lete? Sim, le sei, Dushi. Ah, bagus. Ito bisa, ora kumi asintimi ta desmaya, mi acorda riba Senhor. E mi oração allega cerca bo, te dembo templo santo. Amém. Amém, glória a Deus. Notice in Psalms 65, verse 2. Wagding Salmo ng 6:5, versículo 2. Psalms 65, verse 2. Salmo ng 6:5, versículo 2. O thou that hearest prayer, unto thee shall all flesh come. E debisa abo kuta escucha oración cerca bo tu rende tabi. Psalms 141. Salmo 141, The Bible says, verses 1 and 2, versículo 1 y 2. it says, Lord, I cry unto thee, make haste unto me, give ear unto my voice when I cry unto thee. E tabisa, Señor, me exclama nabo, bingli ese kami, escucha mi voz, ora me llama nabo. Let my prayer be set forth before thee as incense, and the lifting up of my hands as the evening sacrifice. Laga mi oración guardo ponibo delante manera esencia, y alzamiento de mi mano en manera es sacrificio día tarde. So, how does man enter the temple? Pues con gente te drente de templo,
Man enters the temple by prayer. En het dentro de templo de Dios door die oración. So in Revelation 15:8, the Bible says, because of the smoke and the glory of God, no man was able to enter the temple. De Revelación de 5:8, la bisa nos culpa motivo de en uma kutaba tinde e temple, niwende no por adrente de. Meaning that their prayers will not be answered. Esa que significa kunang oración a lo no guardo escucha. Now remember that prayer is symbolized as incense. Guarda que oración te guardo simboliza como esencia. So we have on the Day of Atonement the incense from the golden altar Pues dia de expiación, esencia que tiriba e altar de oro, was taken and put into the golden censer. eta guardo correr e poner en el incensario de oro. And the priest waved the censer before the Lord before entering the most holy place. Anto el sacerdote ta zoya e incensario aquí delante del Señor, promeco e dentro de parte santísima. In Revelation chapter 8, De Revelación 8, Revelation chapter 8, verse 3. versículo 3. And another angel came and stood at the altar, having a golden censer, and there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar, which was before the throne. E ora outro ángel que estava tinha incensário de ouro abini e para delante de altar. E a guardo do na Jehová presença. De maneira que é para oferecer essa aqui, junto com a oração de Ture Santo, riba e altar de ouro, qual estava delante de trono. Amém. So man enters the presence of God by prayer through Christ, Pois se ainda está dentro de santuário para meio de oração e para meio de Cristo Jesus, being the intercessor and mediator and high priest. para sobre Jesus é intercessor, então está é mediador também e está é sumo sacerdote. What else does it mean when a cloud is filled? When a cloud fills the sanctuary? Que com mais tanificação ora ku é santuário llena com uma. We go to the book of Lamentations. Nós também tem o book de Lamentações. Lamentations chapter 3. Lamentações, Yeah, chapter 3 from capítulo 3, verse 42. versículo 42. Notice what the Bible says. It says, we have transgressed and have rebelled. Thou hast not pardoned. Thou hast covered with anger and persecuted us. Thou hast slain, thou hast not pitied. Thou hast covered thyself with a cloud that our prayer should not pass through. 7 bisa, nos a transgresar, nos a rebeldia y abo no a perdonarnos. Why cannot men enter the temple? Combin gente por dentro de templo. Why can't their prayers pass through to God the Father? Con oracionan por llegar na Dios e Tata, In Isaiah chapter 59, Isaías 59. Isaiah 59, verse 16. Versículo 69, 15, 59, verse 16. 59, versículo 16. Isaías 59, versículo 16. Why these prayers cannot enter to God the Father?
Di con oração aqui não podrenta ser que o Senhor Deus é tata. The Bible says, and he saw that there was no man, and wondered that there was no intercessor. Era bisa ku ela mira ku não tava tendo nenhum gente e a queda assombrar ku não tava tendo nenhum gente para interceder. So their prayers don't pass through because the intercessor left the most holy place. Que mendi ku oração não pode passar baia den, para sobre é suco tava começar a interceder para não. Den lugar santíssimo a sali for dia lugar acaba. So he came out of the most holy place, and is coming out of the sanctuary Pues ela sali for di lugar santíssimo, ela sali for di santuário. to come to earth. Pa bingna e mundo aqui back. Now, there are many issues linked to this. Ti hopi assunto na kuta kutin conexão que assunto aqui também. Now, as we said in the beginning, prophecies fulfilled are linked to movements in the heavenly sanctuary. Maneira pastora bisa anteriormente ku profecia nang ta cumpli den cielo, pero tudo lo que está passando den cielo tem a ver com lo que está passando riba e terra aqui também. Pandemics and no buy and no sell are indications of the moves of the Lord Jesus in the sanctuary above. Quermendi e lo qual nang kuno mira ta cumplir riba e mundo aqui di no por compra e no por vende ta mescla com e acontecimento nang que tá passando den cielo allá. And wars and rumors of wars. E guerra e rumor nang di guerra. Now, so there is no intercessor, and that's why their prayers cannot pass through. Pues, ora kuno ti intercessor e oração no por passa by cerca Dios data. Who is this intercessor? The Bible says. Ta quem é intercessor aqui tá? Bible ta bisa. 1 Timothy Promete Timoteo, chapter 2, capítulo 2, verse 5. versículo 5. The Bible says, "For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus." Esta bisa nos pa sobra ta Dios soting. E mediador também entre Dios e gente. E gente Cristo Jesus. Amém. Let's turn to Hebrews chapter 12. Bang Hebreu nang, ches 2. Hebrews 12, verse 24. Versículo 24. The Bible says, "And to Jesus, the mediator of the new covenant, to the blood of sprinkling that speaketh better things than that of Abel." Esta bisa na Jesus. É mediador de aliança novo e na é sangue ku awardo gesprengu ku ta papia mi hokosna ku é sangue de Abel ta papia. So the Bible says that the mediator between God and earth is not the Pope. Pues Bible te bisa nos ku é mediador entre Dios y gente nota e papa. Is no one else but the Lord Jesus Christ. E nota ningún otro sino Cristo Jesús. Amen. He is the true mediator, and the Holy Spirit the true vicar between God and man. Jesús es verdadero mediador y Espíritu Santo ta es vicario entre Dios y gente. Okay, now, so the mediator makes intercession for his people. É mediador que está haciendo intercesión para su pueblo. So as long as he makes intercession, then prayers are answered. Pues tanto que o mediador está interceder, oração te vai contestar. If he leaves, then prayers cannot be answered. Se é sali for de lugar e oração não pode contestar. Now, the Bible says in Daniel 12:1, "At that time shall Michael stand up." De Daniel 1:12 te bisa que de tempo e Miguel lo lanta. Now, the word stand up means
to cease. A palavra lanta para, maneira de para escrever em Daniel 1:2, significa para, quieto, stop. When we see that Stephen was being stoned Nós mira que Esteban awaru piedra and he looked up to heaven, e ele awak na cielo. he saw Jesus standing at the right hand of God. Ele mira Jesus para na emandreche de tata. And that day, the probation for the Jewish nation ceased. Anto e dia e aprovação para a nação judeu a ser. So when Michael stands up in Daniel 12:1, Que me Miguel para, ora lanta para den Daniel 1:2, means the probation universally has closed. que men si Jesus, ora que Daniel 1:2, bisa Jesus lanta para, essa que significa que provação a sera para inteiro mundo. So there will be one day when prayers won't be answered. Lo tem dia romano que oração não te guardo contestamos. And one day when the last tear shall be shed. É o momento que é último lágrima lo cai. And people will flock to God when it is too late. Gente lo que exclaman a Dios ora que está demasiado largo. Now, when Michael stands up, there is an announcement made. Ora que Miguel lanta para, tem anúncio que te guardo assim. We read in Spirit of Prophecy Nós está lendo em espírito de profecia, that this announcement can be heard. que é anúncio aqui por guardo escuchar. Revelation 22:11. Revelação 22, versículo 18. The Bible says, "He that is unjust, let him be unjust still. And he which is filthy, let him be filthy still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still." De bisa lage sunkuta injusto lage, sigue así injusticia. Y lage sunkuta impuro, queda impuro. Y lage sunkuta justo, según sigue así justicia. Y lage sunkuta santo, sigue tiene su mes santo. So when Jesus steps out from between God and man, Que me ora Jesús stop de interceder entre Dios y gente, there is no mediator or intercessor no tem mediador, no tem intercessor. to stay the wrath of God at this point. Pa calma e rabia de Dios na e momento ei. The four angels of Revelation 7 will be bidden to loose the four winds. E quatro angela di Revelação 7 tabai laga e quatro viento nan di problema bai. And the seven angels with the seven last plagues, E e sete angela ku e ultimo sete plaga na, which is the wrath of God, ku ting e rabia de Dios, can be poured out upon the earth lo guardo basha, riba e mundo, upon men who have the mark of the beast. riba es nan ku ting e marca di e bestia. Now, we think that we won't be receiving the mark of the beast. Romana, nós tá pensa que nós quer receber a marca de bestia? While one foot on the church and the other foot on the world. Quarta parte de e mundo e quarta parte de e iglesia. Justifying wrong and judging impartiality. Y lo tá juzgando de imparcialidad. And also living a warm life. Y lo está vivando de un país tan caliente. I mean lukewarm. No lo está de condición de low, de condición espiritual low. We need to remember that if we are not entirely consecrated, we will receive the mark of the beast. Nós temos que acordar que se nós não está completamente consagrado, nós está vai receber a marca de bestia.
And the pale mirror the Lord gave us through the pandemic. E cosa che nostra Mirella passa tambe durante di pandemia. For those who took positions of easiness, Están qua uma posição de comodidade, facilidade, self-justifying. na justificar na mes. If they don't change that type of position they took that time, E na no na tuma posição que na tuma é tempo aí. they will receive the mark of the beast. Se a marca de besta estava tating é tempo aí, na lo a receber. If they justify the small, they will justify the big. Que me é um que justificar é falho de mais chiquito, lo justificar é falho grande também. The pandemic was a pale reflection of the time of trouble. Pandemia estava dando uma reflexão hopi exacto de tempo de trabalho na caminha. And most failed the test. Anto hopi a maioria parte de nós a falha é teste. And that was a pale reflection. E essa aqui estava dando uma reflexão hopi claro. If the big time of trouble arises Se o tempo grande de trabalho bem riba nós, and the character has not been prepared, e nos caráter não aguardo preparar, your prayers one day won't be answered. e desde aí oração não aguardo contestar. You won't have any probation to repent. Lobo não tem mais oportunidade para por arrepentir. And that's something that we need to realize if we are not making serious decisions to reflect the character of the Lord. Então, essa aqui está alertando-nos para nós saber que nós não está fazendo o esforço necessário para nós por reflejar o caráter de Cristo Jesus. Many are still going to church, and at the end of the service, they began drinking coffee. Opinam, estava em igreja, anto estando em igreja, não está começar a beber coffee, And wearing jewelry in the church or during the week. não está vestir joias, vai missa com ele, ou durante de semana também não está vestir joias, Tight clothing, não está vestir pai apertar, eating meat, and other things. e não está comer carne e outra coisa. Those, if not changed in the Lord's grace, Não agora transformar-se com a graça de Deus. will receive the mark of the beast as they are in disobedience of God's word. Na lo receber a marca de besta para sobra não está dentro desobediência na vontade de Deus. Many of us are still loving the world. Hope de nós ainda te estima o mundo humano. Many of us many years in the church and still not converted. Hope de nós está em igreja, pero ainda nós não a convertir realmente. Where the fruits of the Holy Ghost are not revealed. E fruta do Espírito Santo não está guardo revelada em nosso caráter. If these sins are not changed, the mark of the beast will be placed upon us. Se essa aqui não cambia, a marca de besta lo guardo poner riba nós, humano. So this time, would like to. Okay, we have. Yeah. All right. So let's see. Pois vamos lá. Does smoke also refer to God's anger or wrath? E uma conosco para pedir, tem o book de Revelação, e uma tem o santuário, Revelação 8:3 significa também a rábia de Deus. Because the temple is filled with smoke. Para sobre o templo está lleno com But uma. does smoke also refer to God's anger or wrath? Esse significa está referido também à rábia de Deus ou a vingança de Deus. In Psalms 74. De Salmo 6:4, 74. Psalms 74, verse 1. Versículo 1. The Bible says,
O God, why hast thou cast us off forever? Why does thine anger smoke against the sheep of thy pasture? Oh Dios, pa que ko a rechazarnos pa sempre, pa que ko rabia a huma contra e carnenan kubo ta pastoria? Notice that here smoke means wrath. Riparaku akina e huma ta nifica rabia, Yeah, God's anger. pues e rabia de Dios. Psalms 69, Salmo 6:9, verse 24. versículo 24. The Bible says, pour out thine indignation upon them, and let thy wrathful anger take hold of them. E de bisa, basha bo indignación ribana, ilaga bo rabia ardiente poderadina. So the smoke of God is anger, wrath, and indignation. Pues rabia de Dios da muestra indignación y rabia. Okay, so because there is no high priest in the most holy place of the sanctuary, Pa sobra no tin un sumo sacerdote en el lugar santísimo di el santuario, the wrath of God can come upon a guilty and rebellious world rabia de Dios por venir riba un mundo rebelde y culpable, without mercy. with the Without mercy. sin misericordia. So we see here that usually when the Lord is sending his judgments on something, they are mingled with mercy. Hope bianos te mira, que ora que Dios manda su juicio riba cierto cosa na gente na, eta mezcla con misericordia. But when the heavenly sanctuary is filled with smoke, Pero ora que el santuario santísimo llena con huma and there is no intercessor, y no tin intercesor, then the plagues will fall upon the world without mercy. anto e ori e rabia de Dios ta baja riba el mundo sin misericordia. So it will be hard. Pues el ota duro rumana, Yeah, it will hit hard eta without dal mercy. duro. Dios tiene misericordia de nos. Okay, now we have here now we have in Daniel 12:1 De en Daniel 2:1, that there will be a time of trouble such as never was since there was a nation, no se mira que lo te va a un tiempo de trouble manera nunca estaba teniendo una nación. and it says, and at that time thy people shall be delivered, everyone to that shall be found written in the book. E de bisa kuta esnan ku lo salva ta esnan ku na nombre lo guardo hayas que biden e buki. Okay, now those who are found in the book. Esnan ku guardo hayas que biden e buki. Now, do we understand that the Sunday laws that are being passed in several states of America are signaling the opening of the judgment of the living in the sanctuary above? Nos mesersa ku ora nos mira ku e leinan dominical te waru pasa den e diferente ciudad na América. Esa que significa que el juicio de e bibunan está pasando. The Jesuits are working very hard on E it. jesuita não está trando peduro. And there's no doubt about it that may the Lord spare life. Soon we will deal with the national Sunday law in the US and around the world. E não tem dúvida que maneira e jesuita não está trando o peduro para chegar na lei dominical aqui. Se Deus não nos pida com saúde, nós também vai nós está deal com a lei dominical aqui. Okay.
It is important to watch the signs of the times. Importante para o que sinal de tempo. We, when we do a little bit of research, Nós assim alguma investigação? we'll find that there are people in the US government Se nós assim que investigação, nós também mira que tem gente na de governo de América. whose job is only to push Sunday observance. Então, é gente na que seu trabalho é simplesmente puxa para chegar na lei dominical, sem nada assim. May the Lord help us. Que Deus pode nós, hermano. I would like to read from the Testimonies to the Church, Volume 5. Testemunho não, para Igreja, volume 5, que era lesa for DJ. Notice it says, when this time of trouble comes, Ora é tempo de trabalhar aqui, bini. every case is decided. Cada caso está ordo decidir. So that means that before probation closes for the whole world, the judgment of the living is already completed. Pois prometo provação será para gente mundo, já é o juízo para e vivo na a ser acaba. Has been completed when the time of trouble begins. Ora que tempo de trabalho começar, já é o juízo de vivo na a ser acaba. So very important to keep in mind. É coisa tão importante para nos manter na mente. There is no longer probation, no longer mercy for the impenitent. Não tem provação, não tem misericórdia mais para a pessoa que não arrepende e impenitente. The seal of the living God is upon his people. E acaba, o pueblo de Deus lota ceia. This small remnant, unable to defend themselves in the deadly conflict, Da essa aqui lo sustene e una de Deus para não por para firme den e conflito mortal aqui. with the powers of earth that are marshaled by the dragon host. By By the dragon host. ora ku e marcha aqui para lei dominical guardo encabeza pa e oeste demoniacal. Make God their defense. Dios lo da nos defensa. The decree has been passed by the highest earthly authority. E decreto aguardo sacar pa e autoridade não mais alto do mundo aqui. That they shall worship the beast and receive his mark under pain of persecution and death. Please repeat it for me, please. Yeah. The decree has been passed by the highest earthly authority. Yes, that one I have it already. Yeah. That they shall worship the beast and receive its mark under pain of persecution and death. Lo guardo determinar, quando vai receber a marca de bestia, bode e dolor, de sofrimento e persecução. May God help his people now. Que Deus pode ajudar seu pueblo agora. For what can they then do in such a fearful conflict without his assistance? Pastor, bata aqui que nós não podemos ser humano, tem resistência assim forte se nós não temos ajudança de Deus. We need to ask the Lord to give us victory over sin to be written in the book of life. Nós mestre pedi, Senhor, Senhor, dona-nos vitória, riba picar para nos nomes na portas que vi, den e buque de vida. To be partakers of the divine nature. Para nós porta participante na de natureza divino. That when the Sunday law hits, Que ora é lei dominical dal, we can, in God's grace, know that we will receive the seal of God. e para a graça de Deus, que agora aqui, nós por receber o sello de Deus. All things He has asked us, He has helped us do. Turcos que está na seu alcance, Ele ajuda-nos para assim. I think
The world is being shaped E mundo da basic ta waru forma. with these wars that we see. Ku palavra nang nos ta mira aqui. E guerra nang nos ta mirando agora aqui ta basic ta acomodar e mundo. To submit the Middle East. Uhum. Anto e guerra nang sua intenção ta pa someter e minoria nang na governo nang. To submit the Muslim world. Na e mundo. Muslim world. Na nang palavra nang. So while these things are going on, Pois mientras essa coisa que está passando, or as the Bible calls it, the east wind blowing, mientras viento de oeste está soplando, the Bible says the rain is falling. anto que mientras que guerra na que está tomando lugar e aguacero está bajando. So while we see these wars taking place around us, Ora nós também guerra na que está tomando lugar ronde nós, it is a time for personal consecration. tá tempo para consagração personal. Amém. It's a time to be more time in the Word. Tá tempo para nós passar mais hora na de palavra. And ask the Lord to impress His character upon our minds. Para de forma por reflejar seu caráter riba nos vida não. The winds will be let loose. E viento nang di problema, e ángel nang lo laga nang bay. Only those who are grounded and rooted in the Lord and His Word Solamente es nang kuta funda iting raíz en Cristo Jesús, shall stand. lo por para. Remember, it doesn't say how much grounded and rooted you are in the church. Corda, ku e palavra nota bisa, com bom funda e raíz boting ding iglesia. It says grounded and rooted in the Word. Eta bisa, ku tin fundeshi e tin raíz den Cristo Jesús. E Let's de pray. palavra. Amém. Nós vai a oração? Father in heaven, we thank you for your word. We thank you for the possibility of having your presence, Lord, in our midst. That your Holy Spirit, Lord, be impressing the minds of the people present in this meeting. And that, Lord, you gave us the urgency and the desire, the deep desire in our hearts to reflect your character, to obey thy precepts and thy commandments. Father, we ask you that you transform our characters, that you impress it, Lord, upon our minds, that you help us make decisions, Lord, according to thy will, and that you help us, Lord, enjoy true and genuine and deep fellowship, Lord, with thee. Father, grant us a little bit more time. And we ask you, Lord, that you help us put away anything, Lord, that can hinder the union between man and thee, the union between your people and thee, the union, Lord, between us in this meeting, each one of us and thee. Lord, that anything that is hindering this this alliance, this communion, this union, the Lord, that you help us put away. Show us the way. Teach us, guide us. In Jesus' name and for his sake. Amen. Amen. Lumanta para a oração. Sim, estava na rodinha Ages. Right now we are going to stop the